ปาปัยปิจารณาเนาะลูกจนหันบรรณบาลปายตึกนมจมในไตรไตรตาตั้งปิโตโกรชมามาเยอะโฮปอนประมาณตึกกับเปียประปันก็ไตกับปันไตดาไว้อัดเจ็บปิงเด้มาจูปะไฮปะฮอกไอ้นึงเจ้าตาจรออ่ะโดยฉะนั้นตมรำแต่ประปันนึงหรือโฮมาตาประปันนะตายยนอ่องกอประมาณตายประมาณจังกรมยังปิจารณาตึมาจังไรนึงเคยยังปีก้นดอกบาปปะได้ตอนนั้นยังปิจารณาปิโตปานยังเคยประปันยังยัง มาตอบปัญหาพิจารณาอันนึกเคยได้เป็นบทธรรมตื้อเดี๋ยวเพื่อจะโตเนี่ยให้มวยเตี้ยคือเสนาสนะเตียนตั้งปิโตโกรชมาเมาเหมือนตั้งฐานนมจุ๊บไปได้ยมมาดอมน้องเจิ้งแต่เทปปะปะปะดันเรื่องอ่อนเนี่ยกำลังจังต้องกอดติ่งเรื่องนมอ้ายหลุมมวยจังคอยคุยคอยกองคอยเกรคอยตกโดยเฉพาะยังก็ไปพิจารณาตื้อยังก็ไปติงตองจูนก็ตัววิ่งตื้อเนี่ยให้มวยเตี้ย คือเกลียนเพศจะเยอะยังตั้งปิโตโกรชมาเมาตายยังชื่อประมาณดองเราโกรนจังโกรนเชียมชื่อกบาลรวมจังโรคเซมเซซับไปสำเริบดักตายนั้นมาจากปลายตั้งจมอกมาตายเคยโกนผัดเผยก่อยกมาไอ้นั้นเบิร์ดสมองจังอย่างปีจมอกระบอกโตนั่นโดยฉะนั้นยังก็ไปติงตือแต่ก็ดอกโกโอวันตินอัตลองตินยายำใจปาตาปาไรนั้นคือท่าเติร์ดแต่ ชวนกอดไปติดตัวทางเชียร์ก็ได้ยังเติร์ดปรับนองจังการสมได้กับปันเนสแลกจำต่อเติร์ดสายที่นับปนะจังกระทรวงอาณาโมทเนียแต่ได้ไปแต่เลือกแต่ใจเกี่ยเต้เต้จังใจก็ลำบากได้ตัวยังเติร์ดตัดขาดตัวตามหลุด บรรดาเตียนบรรดานะเพราะฉะนั้นสมเจตใจกับนาคุณจะได้ร้องแทนสมในบนมาใส่สมคานไอ้มาจับได้เกิดตั้งโบงไปน้องกาอบรมจัดดอกไร้ในสุดใดตกเออบ่มนุษย์ทั้งหลายแทนสมกับนาคุณจะเห็นลมใส่เท้าต้องออกบานตัวในสุดใดให้ใจ เชียร์ปลาประกอบกับได้ใส่เตะนังตามอเจนึกน้องบ่บ่ในกบฏจักรชนาสมสมรัฐบาลบ่มดอซาให้สมรัฐในที่บุญพัดจบขับชับรูดพัดอันตีกาบงเวงฉลำแต่สมกอลขาเตียนน้องระบบมันเตียนสมกอลขาศพน้องระบบแต่เจ็ดจบเจ็ดตามเดินสมโมจะเลี้ยให้สมเป็นจอดในประตูอัปรมตูเมียนเจ็ด ดาวิกาปฏิญญาบอกกันอาคุณจะเจดานเจนสมัครโมตันีขณะเจนเชื่อดังต่อในสังไงสมบูรณ์การเลยขณะคือทุกอาชีพก็เป็นจุดจุ่มที่ดาวิกาเลยแค่ลาหนังจัดให้สมฮารุมลึก ปฏิจจัยได้บทบริษัทยืนบานในสิ่งใดสับสนนองจัดสันดานอย่างนี้มันเป็นชีวิตบ่ได้บานมาได้เนื้อเต็มนะสับโลกจานะได้เติร์กาในสิ่งใดสงบอย่างนี้ให้มันบาน กระทำกำปองแต่ให้ตัดหลักขนมเรื่องเล็บเรื่องยุกเรื่องสัตว์ใจมันเตี้ยไอเจดานน่ะไอนามุยมันเมียนออกกับบานในสิ่งใดสอบตามเคยกายโดยเจ็บปวดบริษัทขนมเป็นนี่นุกกระเมียนจราอ่อน โดยเฉพาะเนี่ยตกเนี่ยตัวจะโดนกรรมจับปนตะเลียกีหรือก็เนี่ยเรียนชมในโรคีนั่งสัตว์นั่งอบายภูมิจังอ่ะนั่งคือเรียนสิกรได้ตกลมบาดนะให้ปรัชนาสิกรได้ชอบโดยได้ปวดบริษัทเยอะเมียนนี่มันเงยบานเตี้ยเด่นนะนั่งให้มีอย่างเตี้ย กฎบริษัทเยอะเนียนออกกายนองการประรบในสิ่งใดชี้ชี้
tôi chưa chưa gặp bà đồng đăng ấy là đôi chưa là cụ bóng tại có thọc thầm đáng trong đời miền ổ cắt chưa dìm nơi nông bà sát sá nà nhìn ca châm ra em chưa đầy ọt hôn nên ca châm ra em nơi cung ở thù đôi chưa xây là cung chưa đáng nông chất thầm đáng bàn sắp nông ở ba giờ khôn nâng tổ phụ chuẩn đằng lái đại công phụng tự vô khóc có miền trả nặng mình miền ở các bàn chi chiếm nơi nông lời lọ lời trời nít tê ở chế đàm bản năng nít rõn tê rừng lất âm phí rục bọc rõ đại dân công phụng miền xong đại dân miền sma rực đấy rẽ xa nơi rục bọc rõ hay lọ dân nít na đầm bầy chia đàm tôn rượu bạn say bầy bàn căn thể chết cho bác căn thể chặt lục tây nơi nòng thua rồi bác đây cầm yên tập thi cơ nà đầm bầy giật nhôm xâm lăng mơ cái tập thi tôi chưa thật xong cái đây nên sắp ra mấy cha đây cái đây xâm lên cái thua cái đây nâng căn vô chia rắm sắp ngọt nà thân thả chia sẻ mà khi bọc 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 đi sẵn cùng chắc hiện nhau một chiếc con nằm ở các tờ đề kể lý cả nà con một chiếc miền ở các bàn tập tiền nơi ở bàn có bàn nơi lần bàn tế có cuồng nơi chiếc sọc chó nà bị bờ sọc hiệt nơi chiếc đầy sọc bọc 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 chắc đề miệt nâng chia rột bọc đại kê cùng rò rột bàn nà trong ai tài con người chắc thật nơi nông sức đây sắc sọc nông chất nên khoai lần khoa nông băng nhà hà cất rôn dì vết nên khoai lần khoa nông riêng liệp riêng vô sự sai nên tê ấy nơi chất sọc nít cư chất tư đại sân khăn nát rột bọc nẹ bù con à mình lên chơi riêng đầm bay trọc sân bát riêng lùi cả liệp vô ấy ở nà nẹ bù cư đầm bay ba nơi đuông chất mùi đầy sọc rộng ngọt mình nhọc nhựa nâng cả ban mình nhọc nhựa nâng cả bằng bạc từ nơi vậy vậy thì chật nâng nâng nô ni từ chia anh sang đại chia này tham anh sang sắc anh sang ở bậc này tham ạ để tất cả các nữa chứ còn lại nâng ngày chia bệnh to tới sông ở các khi chật anh còn chia để tập tiền ở và sông chật chật vô khẩn xa nữa chứ na năng lẫn xa pro tha cả na quân cha tra ơn tổ ông đến na quân cha miền lẫn xa khăn lẫn khăn nông ca ở rung tu miền chất chấm buộc nẹt để cầm bông miền tục rồi na năng miền sẽ cái tục năng tự ta lủng đáp mẹ tra ơn giang tu chỉ miền tập sự bát tra ơn hơi còn miền tục tam phơi chất tu chỉ mà đích mà đa tề mà đa ăn rung còn miền tục đời khăn tan giờ cả năng chía tu tục để cho nên một thời sập lâu trục nên miền tục ai trời cao trời thua đi ăn để chui ba này chỉ cái tục để sập lâu miền đào khẩn xa này trời thua tiền là việc là khẩn xa cả đã quân cả sập bàn này nó chính là chẳng khẩn xa đấy mình chẳng bay về ngày ấy tới tập bán tại ai thua ở nhà sập đập nó ngọt rụng ngọt là sông bay mùi bát mùi bạc kia thá tại phơ áo ấy nẹ sạp bạp nâng ấy ngọt rộng ngọt nâng cứ phát xa ở trên phát xa chiếm tiệ sông đây rộp con mơn mát đau rộp bây giờ khăn niên rộp mà nụ dân chả ná chứ chật đi chế ạp bây giờ đau tất cả xinh xinh là châu chật cập lọc cập lại nhảy áo kê sạp bài xa chạy chân tới rồi có chủ chất như vậy nơi phía đây mình tất phía là có họ xin xin đôi mình miền thầy rồi ở tập tạng miền miền cho ra nè miền cho ra nè hai tháng chân đẹp khắc nó chất thả phơ ở cái sửa bài chất nó bàn bông cho tiệt thò bài mình bán chay thả thì đây sửa bài cho nóng lột khẽ nó dần ná thì đây sọc sửa bài nóng mà hai cửa xoay nó dần mệt mình bán đằng thì lần có xôn ơi cả nà cũng chắc bán chơi thầy nị môn tập tiên này ở bác chức lâm xa của Phật tế đâm bây nẹ sửa bạp nâng tìm mùi bán lấy sửa đây chơi đẹp khla tìm tìm liên sửa đây sẵn về
thì bấy mà đấy tê sạch chả đạt ta cứ sạch chả đạt đòi cái đòi về cha đòi sạch nâng chẳng sao mà đặt cái này muốn cả nhà cùng cha ông ấy sờm chân muốn chân nhưng tất cả là sao nam tịch ca cất vào vùng cấm tập trung bay đầy bệt rất là nặng trai đại chư rất là nặng nó đau đớn hai cơ sở nam tịch ca cất vào vùng cấm chấm phu tất cả là nặng quân chắc cướp trăng trăng ngọc hai nâng sớm chấm ran phu chấm phu lục ru chẳng phí mượn đỡ nhật nhôm chia có thể bỏ sát chẳng ơn đâm bay ba nụ cắt ở đất thần liên nâu thăm mì cắt hạ khắc lắc đại chí cường đi chá rà nà đâm bay chia phải giao đọc chí vết đọc có thể bỏ sát chẳng ơn hai bệnh hồ nực nông bởi lý ọc cả nếm cất nâng ở đất thần liên nực nông công ty sang cho tân kai nực nông phần nâu viết tệ sốt đã bệnh tâm là tâm phục bệnh truông sống đai nhầm phí ca ọc rung tu miên chất chung phục bộ phở đai chân liệt miên trò cơ đầy miên ca bình chất chung phục bệnh hồ cứ nực nông tê kê đầy nô bệnh tâm là tâm phục bệnh cơ bàn bệnh tiên nâu ổ vạt chúng tôi bị khâu đại một hà còn nặng nốt hai cọ ban cho tập cả vài vật công đâm bay trong nâu ở và đâm bay ta nốt cắt đâm bay tập cản vô ta nốt khả năng sụp đá và làm sạch cho đập bọt rất là mà xâm phất có đánh ban tu miên ở vầy vầy chai thế thả mình bị giật còn nặng và chân và rụt cái đây rụt tầm lên khăn rốt khóc tập tiện đại miền ca bà gọt tam phía dân nà lì mùi hai chai bà nẹ bàn cầm nọt đăng hai gọt bàn bị cha ra nà nâu sụp thiếu viện lẽ khả nạ lì mùi nục tha mình lên sắp mình lên bục quân hai nẹ mình nẹ nẹ mình trẻ o mình riêng mình bà gọt tam chốt mình bà gọt đời cam chỉ tì tăng nây chì cái đầy tầm rế nì ai chỉ hát rồi có chiếc lâu đâm bởi chị ca chánh chạm tì vất ở trong xa lịch. Hai bệnh tâm án xâm phút bảo an trông tập đài bằng tỏ việt hạ. Bất tên bởi rù tâm lệ khăn rốt khó tập biệt bởi tập cảm phí chạc nà này mùi hỏi. Cái bởi liệt trẻ o rì bên chất bởi cảm xuất chạy tì tăng nây tâm lệ bởi tập đòi cám. Anh ấy chạy tức bất bởi tập tâm rạc bục quân đại mình bàn khởi tốc nộp nông sẵn xa rồi vật này. Còn tại Phật Sama Sam Phật trọng bàn Phật tiên nâu ở và phần nốc Phật phần nạc cơ bàn các phai bằng cung chung tuôn Phật miên Phật thiệt hạ nằm bay tập canh sụp ná và rộng tạc cho nộp bậc hai cơ bàn có tình năng Phật miên Phật thiệt hạ bậc cơ trọng bà châm ràng nhâm trọng nâng tu miên nộp chất ở bậc nhâm trọng lời ở vạt miền tầm an phần này nhóm trọng nâng nhăn chất tần tan rồi vật nhóm trọng ao chất nộp nâng trong vị hiệu đất khổ đã trách cả mà xâm phút trọng phần tiền nộp ở vạt phần này hay có trách cả mà xâm phút cơ bản dù hay cơ bản trạc thả mà nếu phần nặng nhẹ đăng tê thả và phụ chôn nộp nâng tụ ná và rộng tạm chôn ở bậc nông chia mà nốt ca mình đang ở vầy hai bậc chân bà phụ chân nô miền ca chê nẹ rư cổ cầm riêm nẹ đòi bậc ca ná đòi hát ná tờ nẹ có bây bậc chân bạc nốt nọ hát nốt bình mà đánh hai linh chùm phùa phần hà đại bậc tâm á tâm phút trọng bàn tu chùm phùa bệnh phần nạ ná hai bệnh phần nạ bà bàn xoay thả bậc trọng đòi chùm ra bậc chân bà phụ chân nốt nông tụ ná và rộng tạm cho nó bắt nó miền ca chê nhâm trọng rưu khổ cầm riêng nhâm trọng đòi hẹt ná nhâm trọng kết hạ và phụ cho nó nâu tay lõ rốt mệnh bàn vì nhâm trọng đòi bạc đáy hay bà chân bà kê vì nhẹ đòi bạc đáy tại mẹ cầm bây bà tài bạc hạt ức đòi bà kà ná bàn bà phụ nạ bàn kà tù chung bộ bà miền bà kia thạ bà kết trọng đòi chùm ráng
nhóm bọn nâu tạc kết hạc của phụ chôn nộp nông. Sự ná bọn tạc chôn nộp nộp lõ, bọn mệnh bán bọn hạc nhóm bọn đôi đồng đầy. Hãy chân bọn liên bật ba phụ phụ chôn nâng bọn hạc nhóm đôi đồng đầy, tạm liên cấp bây bọn tạc bọn nộp nộp hạc nộp chẳng ná. Bạn bệnh bọn nạc kạp tùl thà bọn kết bọn đôi chùm ra, nhóm bọn nâu tạc kết hạc. Phụ phụ chôn nâng nâu ta lõ, bọn mệnh bán bọn hạc nhóm bọn đôi đồng bọn nâng. Nó trăng tới cái đây nên anh đã dường cấp bay bị cha ra nà tôn nâng ở hoa tệ. Phật tâm mà xâm phút đa tròn bật tiên hồi bọn nạ. Lại chỉ niệm miên ca trái o riêng y nâng ở hoa tệ phật tâm mà xâm phút. Tròn bàn bật tiên nụ khái có miên ca o bông chất. Tô ta của phụ chuân nâng miên ca chê rứ có miên ca bảo há. Đói bà ca nà cả đói có chất tần ta nốt cả bàn phát trở lại. Ông bí ca bà canh ca huông hai. Nâu bật thổ tình ông hai nì ai cứ chỉ ủ bài mùi để bởi chất tần ta nốt bật vụ của lúc miên tịch đầy ngọt. Hãy ca bởi chất tần ta nâng miên tịch đầy ngọt hai có trôn tổ tam tục thi huyệt hố. Đã cầm phông bà cọc nâng. Hãy bà xa má xăm phút cả bàn tu tu tiệt hạ chân bà kê. Nè nhẹ thà nâu ta lõ bà kê viên nhẹ đôi đầm bong hai nhẹ miên tịch đầy kết thà kê nâu lõ. Cho bà kê viên nhẹ đôi rư cỏ dục đào rư cỏ cầm bắt mau bà hà nét. Ta nhẹ cầm bay bà kê bắt nâu hà nốt đôi mặt đầy. Bàn tức bà nạc bàn xoay nâu tùm nua bà miên bà thịa thà bà kê bà ông nói châm ràng. Nhâm bà ông nâu ta kết thà nâu ta lõ luôn mặt bàn dục đào đầm mốc đầm có đầm bay mau bà hà nhâm bà ông. Hãy chẳng bật liệt ba bộ phụ chôn nộp nồng tổ na bà rõm tạc chôn nộp nốt. Miên ca bà hà nhẹ đòi cao đỏ mốt miên mốc đỏ có. Ta nhẹ cập bay bà rõm tạc nộp hà nốt đôi mặt đạch. Mà bật bà rõm đòi châm ràn. Phụ sao vẹn chẳng lại tai chỉ nhẹ chênh cha ẩm phì sạc xịa trật tôn. Cả hạ bà đầy cái đây rư cọ bè mà nạ cái đây. Hãy cao bà bàn một buộc nộp nồng sạc xa nà này thôi. Cọ tai chẳng liên ca thôn trom. Nơi này chẳng phúc cây cầm phúc rư có cây để đoàn nộp hiếp chắc cho rìa trật tổng lý. Hai có tay tại miền ca phai rộp nộp cương sạch đá đập bay một sạch băng chỉ việc. Còn tại trang phần nạ xoay phần năng xoay nộp bài nhà hát. Đại trang tầm miền trật thịa trang xua phần năng hai trang tầm ai tâm phúc và bàn ai nộp. Sa thủ ca đòi bệnh bọn đạt hà nẹ nâng ai tập tàn hữu ta nực nâng sô ná bà rộng tạc cho nó bọt bàn hời. Nên đà lạc mạc thiệp ở đất nền mọc này cứ chỉ ca tầm đai bằng chiếc ẩm phí. Một cơ đai chỉ nẹ liên bó cờ đầy ọp rung nâu tầm ta nạch chất. Hay chùm phương tầm ta nạch chất nâng ca bà dương mình bàn ọp rung mình bàn tu miên tê. Nâng ai chắc tầm miên ca ta chủ rộng quất rư bà ta tầm miên ca bọ căn. Nâu tục hiểu hiện đai mình men chỉ khuôn nâng bật căn khá chỉ khuôn. Trong này bật bật nạ vinh đại lộp ôm nâu ca bật căn, ôm nâu ca khuôn hai. Trong phố tục hiểu hiện thô, ta cũng tung bật bật nâu nông phát triển bọn ní. Hai lô cầm miên ca bật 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 nâu hát đại ôn cha đại dịch nhôm chỉ phút tiệm bò đi tắt mình nức mang hà. Chất ở bật lộp miên ca ngốc rồng ngốt ta đói ẩm nạc nây bật tập học. Nên đôi trang chiếc hà nộp nồng tham mặt bát lô bàn tầm đài khá tham mặt bày tết tục hăng tệ tết. Vết bà tâm nên là chết tạ ca ở giáp bà vệ tỷ tế tham mế tập tia ra mặt tết bánh đi tạo. Bục cơ là liên đâu tham mặt bày tết. Vết bà tâm nên là chết tạ ca liên chất phát át tục hăng tệ tết rồi mê nâu chế sốc. Bánh đi tạo đi bánh tết ra mặt tết rồi mê trái co tham mê nộp nồng trật phố. อริยปเวติเตตัลព្រះអរិយជាម្ចាស់បានប្រកាសហើយតទាសសកៈនឹងដូច្នេះហើយក៏យើងក៏បីពិចារណាទៅនឹងឧបាទដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងហើយក៏យើងក៏បីពិចារណាហើយក៏ក៏បីស្វែងរកឧបាយហើយក៏ក៏បីស្វែងរកនៅសន្តិសុខឲ្យចិត្តខ្លួនឯងផងហើយការបើយើងមិនបានស្វែងរកនៅសន្តិចិត្ត សន្តិសុខសម្រាប់ឲ្យចិត្តខ្លួនឯងទេញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទចិត្តនឹងព្រាបបីដូចជាសត្វស្វានេះទេណាការបើយើងមិនបានអប់រំទេចិត្តតែមានការត្រាច់រង្គាត់ទៅកាន់ទីអាកោចដែលមិនជាទីកោចរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងហើយចំពោះអវាទនៅក្នុងពលិឱកាសនេះខ្ញុំប្រកាសរណាស្មាធិបរិសន្និទ្ធឲ្យសង្ខេបប៉ុណ្ណេះមានការខ្វះខាតឯណាសូមឲ្យលោកគ្រូជួយបំពេញ
Kana sa khu sa thu ken song anamotaniya Kana tham po Panna vata so kư o vata tham po pre panna ten Tìm phát pre panna kô bàn xin rạp Nơi vị chìa bay lòng vô sa lúc này hai bàn Nhàng ngọc bàn sọ bàn sơ ca rọp rơi ហើយកើតមានໃນក្នុងសាលាប្រន្តាជនបទនឹងគុណចាស់ក៏បានរដ្ឋនីយមកហើយសេចក្ដីសំខាន់គឺការដែលមិនប្រកាន់ថាអ្នកដទៃនឹងធ្វើអ្វីអាក្រក់មកលើខ្លួននេះនឹងគឺការអប់រំនៃទស្សនវិជ្ជាស្នាក់មេត្តាបានសម្បូរ Trong mùi ảnh lớn từ đầu sẽ gây ớt hồn đến Lý chìa ở vạt tiên lúc xa xa lấy Thấy bệ phần nạ nâng tập tu dụt bàn đến Xương bây kể chê kể bà ha Đòi bát đầy rư cỡ đòi tầm bông đòi sạch ra dàn ná Có nơi tất cực thật kê lỡ rốt kê ớt bàn xâm lập Đấy Bà xanh ca bờ lệ xa rốt ớt nâng đo tới xa nạ xâm lập lốt nâng lốt Đó xa rong vô trong đấy thà vì khóc xa vạn nâng phân trong người này nâng chỉ vết xâm lập luôn anh thôi Nên mình bà xâm lập luôn anh ấy nâng kê bà phô là ai xa rạch Nâng Nế cư chỉ ca ọp rung chật bàn phuộc bà nất nạ Bà bà nít xài ở bà lô chích nâng ả rạ hạp tờ hai nó chẳng Nâng Cú ở dân chỉ rạch là nâng cung ở rượu biệt tầng ọc nít nạ Dân có khăn tờ rằng đầm đầy sắc xá Nơi bà phục sát xa nế Đầm đầy áo tờ tu lưu dụng bán nơi cung ở thua nâng Xem ra ơn bà tỉnh đoàn nông chất xâm bàn Để mệt bà lươi cả liệt dụng xâm bạch xâm bốc nông lộp ní Mình ai dụng bà phí bà đồ tay bàn tế Còn đề khá chỉ xa lập Rồi cầm mò chơ ấy bà nông tế Ai dùm lại khlâm xa Cái cung ở thua đầy cầm chặt bóng nơi Cái lét đầy chỉ cứ đương tốc cùng quá nông chất xâm bàn Để Nâng dân bàn sẽ đặt bà thua tới dân Vô xe đẹp hay ta Vậy để nóm ở khê, vậy để nóm ở khla, vậy để nóm ở tục cùng quán Cứ kì lạc nóm chất được bậc luôn Nâng bàn chẳng bàn dân Nên mà đây là trái bà thua đến Rồi mình muốn cả đá con chắc hỏi ông bà tâm thay chẳng nâng mong Cho nên chúng ta sẽ xong Namaskar Chumpur Chumpay Nay Prit Pratanatrai Dao Sikrai Kuruk Nang Dao Sikrai Kinkhai Tepanay Hay chi bantopantop tư xum Phu Nay Ka Kuruk Rop An Chumpur Pakana Chumacha Krupon Kang Ok Nang Phu Nay Ka Chumran Po Chumpur Yat Nyom Phut Borisat Krupru Knong Sini Nguyen Lư Dao Lục rùa kia tâm đất nâng lục rùa thoa mê cha Chẳng chì bằng to bằng tốt tư nhóm bà kà nà thơm áp hiệt Còn nâng Sô mà rớt tình y nơi bà thu Xâm đánh bà kênh đò bà kà nà chìa mê cha cơ bò on nâng Xâm đánh chì chú nà nhật nhôm phút bò rớt tạm tầng ốc Đà đâm bay bàn chì ốc bà kà rạ đò chì vật Đã trời liên ca rốt nơi đã rốt sắp đã tới đó trái cam chư cử mình sẵn Nếu không ổ cách tên ní Nhưng bà kạ nát mà phiếp có nâng xôn Hà rốt tên ní nơi bệnh à vị thông Một năm bay xùm đánh tầm bay bàn chì ổ bà kà ra Đó là ca tu nằm miên nơi chất Nằm Vì bố bà kà ta lục rùa kia bàn Lực dụng nơi bọt liệt cảm vì chật lý Cứ chia sự phê việc khô mà giang đã Nên được nông chỉ vật bất rồi bọt dường Xùm bây tệ ca sắp đặt nơi bật khô nông phê lý Bọt xuân nà tệ ọt miên chật, ọt miên chia sự sắc tế cứ Mình ai đồng bây sắp đặt bật khô bàn lại Nâng Văn tệ sự phê việc khô ní cứ thả lễ sự không cây lên nông Rương bánh hai chi vật rồi bóng sạch lộn đờ Sạch lộn nâng ai mình ai tìm bấy khơn chứ bạc bàn tòi Nghe nụ lời Rô sự phê việc khô ní Trâu đừng chứ bạc đòi bánh nha đò đồng Bánh tay sạch lộn trâu Cần lực cư ạ vị trí Chỉ Số nâng tay riêng
phơ ao tập hiệp này cả khơi chứ bác bất bà con tây tàn tập hiệp thông mì chiệt nốt mình ai tầm bây bà bà tự bàn mà lòng hỏi ca ruột nơi nông chỉ vật rõ ngay gò miền ca chú ruột tốt tên nè miền ca tình tàm bà cảm bà chạc nè tờ bình tử máu bà rô hạ trái tờ phía viết đà trăm tay chỉ thu nâng ấy mộc phơi chỉ tù khuôn nâng nơi nông tên nì nâng ở đây là nơi bệnh thu đại bệnh đồng miền bệnh phía bỏng trường bàn bệnh cảm xâm đánh nơi khả nông tụ cảm miền tình ca đại bệnh đồng miền bệnh phía ở đó hoàn tạng xâm mà xâm phút bỏng trường bàn cảm xâm đánh thả phía liệt hôm mê cứ bàn sẽ đầy thả phụ thô phía liệt hôm mê nó tiến á cứ thả phụ thô phía đó phụ thô phía này con mẹ cha nhiệt nhôm vô là dạng nà bộ thô phía ní cư priết đồng yên bụi phía bỏ ông trung bàn bà cắt tùm nàng tự đo lạc của xô là thú đào trâu miên ca bà bọt lãng tự tam lâu chật đại dương sở rộp ông này bò rà mát tờ thù nút cơ cư bàn đo lạc của xô là chật đọc bí hơi nâng chê tự sật đại cờ ruông đại hào thạ đã hạ chia ta phải chạy nút và mang chia mập hay bàm phì sở rộp thua tầng ông này anh ta priết đồng yên bụi phía bọn trung trang tầm đánh khá phía lìa khó mê nâng nơi khá nông bê na để dương miên nơi lô phía cứ ca chốt chùm biết khá nông vật thổ nà nà sắp rốt bài bà ca liền rút tùm lên khá lăn rút khó thập biết nâng khó mê rong chìa đam rư có miên nơi ca á on chất sắp rốt bài bà ca miên ca cần tụ cần tinh khá nông khá nanh miên ca chân mang chú mang chú may dàng nà dàng nà chỉ vất nước trong phê nụ anh đã phía đồng yên bụi phía bọn trung trang tầm đánh khá phía lìa khóm nì nâng tam bất dương miền nơ miền nè cứ ca lơ tầm tăng luôn anh bệp tâm luôn anh tư nâng nè đợt tì thôi còn miền ca vẫn đang phải trên việt nà chỉ môi nâng nè đợt tí rô hạ trái từ phía viết đã trâm tay chỉ thu nâng anh mộc phơi chỉ tù khuôn nâng mỗi lần nữa đòi ca nâng tia tình tụ tình tình nâng nâng viên ca chỉnh nâng tập rộng bài bà ca bước tệ nếu bước tệ nếu đợt tây nâng ai miên nâng tùm bắt dục dạng nít môi dạng nụ phi có viên ca chỉnh nâng chấm phúc trọng tùm bắt bọn nê đợt tây bằng tay chất đất của bà tư đòi liệt khả nạ tình tụ tình tình nâng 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 tia rương nê đợt tây nụ ái cư chỉ ca nhăn nơ bà giói trọng bọc luôn ai ôi viên nê bích bích đào của bà tư tầm bây chỉ ca minh chùm ran khá nông tình đa rồi bọc luôn ai tì bọn phật tớ có nâng nhăn nơi chỉ vứt áp tập liếp rồi bọc luôn ai này ai hồi xuyết tớ can tì đọc học tiệp nâng bằng tay priết tâm á xam phút bọn ông trung bọc phật chú bác nước nông lô bọn ông trung trang tình đa nơi bọc mê tế ca thua ní có nơi khá nông lệ tình áp tha chỉ thông mê bịch bịch tục na chỉ bọc quân nâng ai miền nơi lô phía miền nơi tô tạ ít xa mà cha được dễ sắp rộp bài bạc ca cả đói có phía xa mà xa mất bỏ ông trông trang tầm đang thay chìa thòm mì thòm mì này anh cứ đòi ác thả nít chi vô cứ thả mình bên chia chi viện bật lưng ác ta nà tế hơi xoay nhô cứ xôn tự tế chả sắp một cuốn nơi khăn ông thua từng ọc nục bằng tay ác của xa là thua miên bất đòi tập hề viện còn tại sắp một cuốn nơi khăn ông thua từng ọc nục mình miền nhi anh cứ chỉ thua đại phía đồng yên bụi phía bỏ ông trông trang tầm đánh đầm bay ở dân khơi chứ bắt bắt khăn ông chỉ vết bỏ cả đây rồi ngay nâng nếu khăn ông cả nạ nà để dân mình bán khơi nơi tập phía về thua ni tam thì cái đây bật tế bỏ